Okay, maupay nga adlaw, mga igsuon. Salamat sa Diyos nga adi kita, no, nagigin public servant kita, nagigin usa kita nga boses han mga taga San Andres. In fact, may-ada kita dinhi nakaupod, ano, adi hi Auntie Ili Hirente, nga may-ada hiya panawagan para ha aton ngatanan kay may-ada hiya gindadaop nga usa nga problema nga emergency. Sige, Auntie Ili, pwede ka na makagyakan kun ano an aton panuyoanan yana nga pagkanhi naton. Nangangaro gad la ak hin bulig kay tak umagad nga hi Armilin at hospital. Gindidinuguan hiya kay pulo, operahan kuno. Kay amo gad la tak ginkukuan, nangangaro la ak hin bulig nga mga. Okay. So, nanganak hiya, kakano hiya nagnganak? Kakano? Dida han Kasangkulop hiya manganak. Kasangkulop. So, ito dida nga Kasangkulop, makuri pa gud an dalan, ano, may ano, ha motor la, habal-habal? Habal-habal la. Ayun. So, han panganak niya, diin man hiya kaabti panganak, dida mismo ha Villa or ha Tacloban na? Nakada pa da hira Santa Rita kuno. Aw, dida mismo sa sarakyan? An ambulance. Ayun. Ngada yana, naggindidinuguan la gihap hiya. Amo ngani, an siring kuno doktor, operahan. Ano to, operahan hiya? Matris kuno. Matris? Oo, hin-o man it nataadto ha kuan, naupod niya? Hi Arsing. Duha la hira? Ha, diin dapit na ospital? Ha IBRMC ngani. Aw, IBRMC, ano. So, amo ito mga igsuon. So, usa na liwat na aton na igsuon didi ha San Andres nga nanginginahanglan hin bulig, tulong pinansyal kay emergency ini, ano. Iba ini hiya nga cases han kan Budok, kay kan Budok, nanganak na. Kumbaga kuan, haros magtuig na niya baby. Ini naman, emergency kay nanganak na hiya kakulop, ano? Kasangkulop. Kasangkulop, nanganak na hiya. Tapos, ngada yana, gindidinuguan la gihapon niya. Ngan basi it bata, it bata liwat nakakuan kuno, naka-dextrose. Naka-dextrose gihapon kuno. Kay ano man gin-dextrose? Ano, kompleto an 9 months? Kompleto 9 months? Oo, oo, kompleto ito, sir. Kumbaga kuan, diri la ngay-an hi Armilin, ano? Actually, hi Armilin, anak ini ni Mari Awi ngan hi Tay Aman, ano? So, kun it ira hini mga panginabuhi, nira Arsing, ano panginabuhi ni Arsing? Parag-uma, parag-uma, makukurihan gud sa balay. Makuri kay pagkaon. Makukurihan gud it kahimtang, ano. So, mga igsoon, asya adto, ano, panawagan niya na ni Mana Ili, nga niya kuno umagad na hi Armilin Silagan. Aadto yana ha IBRMC. Gindidinuguan. Ngada pa yana, kay an siring han doktor, ig-uoperahan na niya matris. Oo, operahan kuno. So, kun sugad ngani ito operahan, baga maiha pa it ira ngadto. Maiha pa gad. Amo ito, ano. So, may-ada ka ba mga kilala yana nga adto ha, nga pwede nimo panawagan na adto ha Manila o iba nga mga lugar na kilala nim nga pwede naton makikita it aton yana video ini na ginhihimo naton? May-ada ka mga kilala nga pwede naton madaupan? Hala, hala, sige daw, Mana Ili. Mga kuan, kun hin-o tak mga kuan nga baga may-ada kay. Oo. Baga. Oo, amo ito, ano, waray kuno hiya mga kilala ha iba nga lugar nga may-ada nga makakabulig hin sugad hini nga cases kay mga igsoon, maaram kamo, ini nga mga tawo, kumbaga kuan, diri ini madaop ha aton, diri ini hira mananawagan, madango hin bulig hit aton, ha iyo, ha aton ngatanan, kun diri talaga emergency. Kay siring pa ngani, kapag emergency na ngani, bubuhaton an ngatanan, an awod, tatanggalon an awod para la mabuligan. Kita la nira Tay Dama, so damo na bumulig kan Tay Dama. Nga in fact, ato na yana hi Budok ha Bulacan, tapos igkakanhi na nira ha San Andres. So, mga igsuon, sana buligan liwat naton, ano, hi Armilin kay makaluluoy hin duro it ira sitwasyon kay tungod nga it ira panginabuhi, kapos gud man liwat kay parag-uma ngan hi Armilin, waray trabaho, ano? Ada la it balay. Pira nga it anak ni Armilin, pira? Da, unom na dan hira. Unom, it ira magurang, magpira na it edad? Hi Bukaw, ano, magurang? Diri, hi kuan, na eskwela it grade 8 na it magurang, hi Mira. Aw, hi Almira. So, grade 8 it ira kuan, tas it ira puto, amo na niya nga bag-o nga anak, so maunom na. So, maunom na, mga igsuon, baga makaluluoy gad gihap sila kay aton na bububligan, mga igsuon, na matagan liwat naton hin tulong pinansyal ngan makikipag-coordinate liwat kita naton mga kilala nga kun mahihimo, matagan dayon hin aksyon hini nga problema. Sige, Mana Ili, damo nga salamat. Sige, salamat. Sana, mga igsuon, mabuligan ini naton. Igahatag ko na la akon GCash, kun i-PM liwat ako niyo, kun na para gihapon, mabubligan naton. Bisan la gutiay nga mga amount, kun waray man liwat kwarta, okay la, bisan na la ha panghadi. Matagan na la naton hira hin kusog hit ira yana problema. nagin-aatubang. So, mga igsuon, mananatiling Salamat, damo nga salamat. Ayun, so damo nga salamat ha aton nga tanan. So, keep praying, mga igsuon. To God be all the glory. Peace. Bye-bye.